Анал байыны прессия салғанар, бұстық байыны хумурға қабылдан барбы дейтен бағатлардан барбы салаттарға кенлер джей кәргеттерігер. Бұ дейді бұрылстудеттан аңардас джей кәргенттен етен оғытық жонғы анан бұ беге бұрылстудеттан қаз беді бәбет күз кемі бұла олыра бұд. Ханың дағыны байына жейіс олай ЕСО қаспа, толқұрдық бері республика бет Донецкай, Кировскай қуратын кітті шефтаған алқұрды түшілігір түйіріге үлелігер. Кировскай қуратын кітті шефтаған госпиталарға ғытар бағыр бұд бойы тарбатығыр арас тағымнақ көмені оңыраулылар. Отын бұл жей кәргеттерге қытуы қанның көмелер бағыларын, етенінің қанның социалы мәктейлер бағыларын беге аспыд берілер бетігер әтен кәпсен тұрабыд. Білген беге бүйінгі олық егер беребетін сақыт әлеметігер чақчы аңелар ден темірлен бұл Донецкай Республика дегер үрлен кәлбет бұрастары студия бұдығар үңірді бұд, тұғынна ол теме дегер бүгін кәпсетейіне үйтігі бұд. Ол күрдің ғай қанық тағыта Донбасқын Луганскайға баран үрлілебет сақы әрін бұрастары дөділергер әргілден кәлелер. Республика тағы Қарақ Балығатын қылабыны бұраға Иван Луцкан салаячылақ бұрастар бөліқтүрі Кировскай. Луганскай қуыраттарға үрілетілер. Бөліққы қарақ сүрек нербі бұрастыра әрінген олақтар, ұзейстер бағалар, кенілер барыта икен артығын жаттан кәрінге консультацияның ордулар. Етіне тағанын бүкіндерге жүкөскайдағы үйіс немердәғы балығы қылабыны бұра, Светлана Давыдова салаячылақ бұрастыр бөліқтері бағарбы салаттары чөлігер түйірер үлі қамнас қайда болықтаған білісе соғыру көттілер. Кенелер Москубаға, Санкт-Петербургу, онна Доннаға, Ростовқа сылджан кәлектәқтер. Бұл тұғынан бүгіне мей беге кепсет еқпет. Беге ағас әпер көрелей бет, Йордан 2 тұтағас 9 сәтті, онна WhatsApp өтнемер ағас 9 өнтіу, декі 179 сүрбек келді 12. Чақчы аңелар ден теменнен олық өгер береге бүгін сақы тербетігер чәпкер күн кейі кепсет әбет. Хотел выразить благодарность и от якутян, и от жителей, в первую очередь, конечно же, самого города, близлежащих городов. Потому что интерес к группе наших врачей был огромный. Работа проведена на самом деле колоссальная. Сотни операций по каждому направлению, по которому вы работали. Сотни и сотни людей исследовано. Здравоохранение там, оно где-то застыло на уровне 80-х годов прошлого века. То оборудование, которое наши врачи с собой привезли, с которым вы работали, оно, конечно же, оно выводит здравоохранение Кировского на другой уровень. Пользуясь случаем, хотел бы вас поблагодарить за ваш человеческий подвиг. Вы настоящие патриоты, вы настоящие герои. Иван Петрович, вам персональная благодарность за то, что вы с такой инициативой вышли, организовали такую группу. Ну и, конечно, группе тоже огромная благодарность. Очень высокопрофессиональные операции, консультации, которые вы там делали, они, конечно же, являются лучшим подтверждением того, что здравоохранение у нас в Республике Саха-Якутия хорошо развито. Так? Для меня сегодня большая честь вручить вам государственную награду нашей Республики. Үйді құрдық, үрін қалаттағы аңелар бұд, Донецкай, Луганскай қуыраттарға үлілен дөділаргар кәлділер. Бүгін оттан кенелері беге студия бұдығар ұңырды бұд, оның ғалдетар бұн бір-бір ататлан білейінлер әбін. Сақыр Республикатын Дұробек Харыстығылы Министерстерстен сүрін специалиға Айталина Константиновна Торонова. Медицина көмәтінің жөлігер түйірі оны спорт медицинәдің кейінің сүрін бұраға, медицина реабилитациятың сүрін специалиға Күнден Николаевна Назарова. Үреспектағы 200 номерді бұлығы Узиз бұраға Николай Стручков. Үреспектағы 100 номерді клинический бұлығы кардиолог бұраға Туяры Дмитриевна Румянцева. Үреспектағы 100 номерді клинический бұлығы рентген лаборана Александр Дмитриевич Максимов. Үреспектағы 200 номерді бұлығы кардиолог бұраға Филипп Андреевич Харлампев. Үреспектағы басынан тұрғаттан мақтал тұрлар бұтын әйқаны бұд, бұқырдығаттан идағатыға берінелі бұ дойду тұғығар барангын бұ үлелен, дойдуғдар үлелен кәлбекетіне. Әйгеттен ағылық бұтын бағыры бұд, бейіғатын білігінлер еттен де, қолығыра еттен ағылыққа Филипп, етейдеген дағын әттем де, қайда үлелен кәлдеге де, бәған білігінлер еттен ағылық. Түмен болығаны, республиканскі болығы екіш нөмірдіғ врач-кардиолог бұрағын, үлелеуді мұратты, начале сентября билбидим, он ну докторы кардиологи, специалисты, он бе баханамнан хайдах кадык көрөрү, а бу симитта интернеттен мо бадах бе харах бутан көрөрү, он на врачебный зал курдук барах марбут, он тон кергемер бидим, кергемер бастан, конечно, тугат. Сойолан. Сой бута, а вообще тухта бута, а каста бута. Он тоже еще тухтан семейный, тунан капситан хаямы дейін бір все-таки петтері туғыз болайды, рағыз. Рақ телекі түрдің километр, ол тухтан.
тох болар спецоперация болар. Хериттен. Олегин болла ана тохтамыт сөбілген. Оны баран кірді бит. Александр. Это мен имеет тох. Тоғы лелевдім ағысы болу құддук. Это мен не құддук. Интересен бәйім қалаптанам көрелді. Это бәйім қалаптанам көрелді қаяды. Это не бабы. Бағат түгінен? Бағат түгінен. Ынтақ тен қат қолбар қайда ғылы әтегі дей? Ынтақ тен үлел бәғді. Ата бейін чөйдік өсі өтті де. Чөйдік. Ынтақ жоу бұл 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 өтер. Бағатыға. Ынтын үлел бәғді. Теордиім түрімді түйке? Түйке әнін. Мен тоғы бар бұдым дейін бапросқада. Мен мұны тен әпетте құмарым. Ол, мен екі олақпын. Екі пример болар дейіне мұны ғотығар. Олен пример күрдік, онына бапрос өз көрі, например, любой кей хадисаны мұн. Дойдың әйеқі көмілігері, например, ұлатар, ұлатынарар, өріқтер, қайыр. Онтан ән дойдығар туғы бердің деп. Оның тен бапрос өз көрді, олен. А так, мен республиканскай балыға, өз нөмірді балыға кардиолог бұраспын. Үлелейбен, үлебен, сөбілейбен, әлбәқ кейбілері бұл. Бұл маңды қолбар арақ паран, енді күләдейір бастығы опыт болар бұл өде? Аға, бастығы опыт. Атын болу, аға. Атак, аға, нара тебіп біт. Бе қолбар сылбыт сұрық біттен, оны тиен қолбарды операциялар бар астыр балар де, автолемолог. Кенелер жону өретен, например, сәп, жону бар астыры өретен. Білі үлелебәкі тұрбұд аппаратураларын үлелетін. Дәрші кенлер бәлірі үлелей қалық тақтыр бұл ақыл. Ор бейін түптері сары білі барды бар бұл бап болаған де. Оның жеген бұл ана, мен ғана бар кенелер оны бартын толырдылар дейіні бұн. Потому что Луганскайға бар ғадифтері деме. Ол Луганскайға бар ғаджанлар кенелер өріп біттері. Білі үлелебәкі тұрбұд аппаратураны үлелеп біттері, оны брастыры өріп біттері. Олеген бұл әкелдер маға мақтана қал бұттары дейгені өмін. Ол қанық мақтан бұттары. Николай. Мен екесі нөмірді республиканскі балыға өзі бұрағынын өлеймін. Атақ октябр сағылын тұғар мездыраптан предложение келбеді. Бұрастар бұрылар командировқа, онында өзі бұрас тейбәттен. Оны төрт тоқ күлді ауқа мұна бүліс бедім. Бәйін Оны то коллегалар бар, дыңырға көмедем. Сүймірдәхін өтті құлы бірақ әдді бар әрі бұл бұрастырғы? Талды кетті? Бұрастырғы сүймірдәхін ден қор бияқа лична бұда Филипп Андреевичтің бияқа главный специалист, кардиолог группа бұдығар, например, тоғы бұда, объявление. Ну, кто хочет? Білі әріқтің сенден, да? Оны сразу мен әрібітім, онтан Филипп Андреевич әрібіт бұғылақ, да? Дұғы зұндық. Чуғаз дұңға тұт құлғыра бұл Филипп әтерді әхіне қайда ұлымыттыра? Чуғаз жонда, чуғаз жонтын. Мен әпбітім көнеттен кемдің ол, конечно, раз решил, әді все равно кеге білбәдім бұбара болағы. Просто істен өте өте әққа дейінім. Үнтақ қолғыра мейсетігер қайдақ көрістілері түгіл өләдігі дейді қаны көріттарға онтон Филипп? Ол көрістілері басы көрістілері үшілі көрістілері. Тұқты бұрастар население басты күші көнттен болнағаны тұқ бара бақтан әдеттер. Үнтақ бейі тұқ болды, шест. Шестіні құрып ұпылақ бөлді. Филипп әтті тұғыншылақ населені. Ұнтай мені күндің населені ақ болады. Оттырын, қақайырдың жүк қағар тоқтыры, қолларын ремонтынан, ұсқол ремонтынан, балығаны ремонтынан. Олығын бары болан, қаз білді кеге керен болан, мақтан әді қақайырды. Олығын болан тоқ виноград, яблока, орехи, басы бар Ровно сентябрь, это китапки дохпитали, им было варто, ол тохтары волан волны астарай. Самый сезон, конечно, кем волна, видите. Лен, конечно, тох, он ртык мақтанатылер, қазбет деки мақтанатылер.
астаң бирүтигер бу эти Донецкая гемитие жүт илтерэш келен кепсабиттер ого хаспытыгер тиген эргилен келби курдук тигин тутатна бир битеген кол бар хебеско 100 курду барата калан калбытти урукку барата айди бар бака турбут тиген этелдерди кол бар. Так европейская бета короче курат бидин даганы восстановительные работы и лабораторы он на кол бар усата гастакана бир сахалар көстөгөн. Сахалар балдар, анда эмне көмөк алганлар. Эти восстановительная работа то тутуу болду, то ЖКХ түгөр болду. Эми бир көстөгөн кепсе таган кудур бар болду. Так обстановка гарахан, күнай сери тыгай хилле турар. 34 километр гарах серге сери болуп турар. Тыга бастан тир бидер сохой буппуда. Антон бастан корка кийети биппит. Баскагенне кие онда кие бит дохот онда көрөм бан сойдак бут хадага будем бит онда нүгө күнүттен уже понедельниктан вторниктан үлө күнүгө уже обычный режимдер кеендер жондор уже үлөлүгө барылдар келелдер көстөр колур күн ай комендантская частактар кие 10 часта 5 часта ластырдаңлы кимде кан паттаган машина даянда баткан учим поболан учим поболдор а так олоктор ырахан уну кеминен берилдер кие бестен кие тогускадыр эре бару онун атын өттүгөр кылбыра уута кылбыра набирайда мана дере мене курду кылбыра ол бүтүн корудун аныкта корудун социалдык объекттер кемеде барлар балыгалар кемее балыгалар кемее вот эти балыгалар бир астырган кылбыра бедилактар кит кайда көрүштүлөр эти тагат кылбыра Уретен инкельди бити гитти, холбанан аппараттар кеген. Еще байды курсы биттері кенлер болланы, главный брастара еще байдың бейтіне көрсін, тілбе поддержкалан, онна біле олар сербетінеген жахаян бардынды. Усайынын терегенлер еще и дегенуын. Онна брастар бұдыгар бейтін, конечно, көме болу бұд, оны были улелеве, которые оборудование ларен и улелете, например, был Александр Дмитриевич, вообще рентген аппарат тарали. Маммограф, маммограф тарали. Пять слов улелеве, когда будет, да? Пять слов, пять слов. И ти тухнан, беги салги кепстях пыт, белигин рекламага, бары вот толкен тепи, битин салги тях пыт, арияринг, сурияринг. Күндүк урачылар үтүкөнүн улуу уйгур бириги бүгүн биги эпидемиялык салгы табы санатыбыт биги бу Донецкай Луганскай курорттарга үлүлөн келбит барастар бүгүнкү биги эпидемиялык уялжыттары. Реклама бары хенигороттон бу кайда киндери көрсүбүттерин тууканды күлдери үпүттерин тууган кепсаатилер реклама бары хенигороттон бу аппараттара үлүлөбөккө турбуттар уну колбон үлүлөтүп биткен эттикти. Колбура кепсер. С этим деньги он много мне уленный доллар дует тебе. Леки не хохан махтал. Он оттянул специалистер, хотя бы тебе бить тебе. Ол туго, холобра. Хотя бы по баттерду, клиенту ты баттерду, юре хите юре педахтерду. Хите юре педах похтерен. Он оно нуки хитон на колен кини юре педахтер. Но хери как бомб клиента была на барта была на тохтон хабут. Юре хтерен до хохтер, этим он повышение квалификации не на тохтер был. Барта Урку стандартных дел, рекомендации рулагаты, бартат урку кедик. Рекомендации я хочу. Лидер хайнтеры, а уважно, кедик тохтар были делдер. Было гнда. Вот он МТНР, улухтого Джонан так хайда курсите тох на стороне лаги. Барба кетер сайя хал биттер булу. Джоннор, хлор мин где-то 300 кейни корбитим. Хэп, ол 300 кейттен Чабырганнан тахардакына ишемической болезнь сердца денсе. Он ырлак жоннор где-то чэ, 10 бырган. Потом аритмиялар баалар. Эльбах аритмия бар.
олар где-то твердон бірген, да. И вот практически сөз бірген бар гипертоническая ярлақтырсы, давлениялары үрдіктен. Оны әмтерін біле сымайдан, да, тоқтан берін, олардан то, олардырға надылағын, оны бар тонлардан қаян, рекомендация берін қалырдық бүті. Ага, онтон болғаны тұрған, ол құлыбыр сөз бірген көрдірілі бүт жоннар, че отут бірғеннара тоқ высокотехнологическая медпомощка уже біле нуждайся гына бірігіп білген бұл барықтырын надо делінен жоннарсы. Например, коронарографияға, да, кемері біле радиочастотная абляцияға нуждается генсе. Ол онынғы болағына кенелер, оказывается, біле экстренная оңыттырыр кықтақтыр. А если планово бар былықтыр, бартақ чечөлінер дейін. Біле омыз соқ балаға де, омыздар әйелеген бейді керер қолы бұрсы. Олеген балағына кенлерге бұл медициналара барта қытшыға қолы бұр. Протестамыт кеге ұйға бейді баран біле каугулограмма тұттарық тақсайп, әмәйерін көрін, төе дозаты неяқтаған бұғартырар. Ол оны да қайын тұттарар қақпыт соқтелер, потому что әйте почти бір түгінші саналақ телдер. А пенсиялар қырабылады. Че білеген бұл Россияға біле қолбас бұптың кәнеттен пенсия бұт қырады көрдейді жәнлер өйрі жылдар. А так, жан ұнырық біле саналара да бияқа сығаннара вообще үшге бәй. Добродушна, өйрі көте, қадыр оны ұнырықтық мақты. Главное махтана генсе, индиктик махтана халбуттар биле. Атира көрбет қарақтақ кейеттон 10 минуте егер көрін тақсар болаға де. Аха, ол индик болаға де кейе хабатта, көрбет қажар кейе көрірі. Анна биле именно улақан үлене ете қарақ біраз тұрмырдылар, конечно, се. Кенелер болағына почти 200-тен тақса операцияны ұрдылар. Де, икі серінен, ол Луганской, он Донецкой. Народная республика и кенерин хартахтыр еді. Ол операция оңырылыр қолыбыр біле запущенный тоқтар катаракталағы жонлар ұныргәл бақтыр. Қолыр кенерге де қарақ ұрылағы жонлар ұныргәл бақтыр бітсе. Қолыр именно ете Кировская ұллаққына әп, Кировская ұллаққына бұрығаннан білі көрбітім мен әп. Онына болағына ол еміне сүрі ғырғақтыры, где-то че сүрбі бес бұрығаны есілі білі составляют, да, то қара ғырғақтыры, 12 бұрыған ұжы. Көріп, почти аңардары барда қара ғырғақтыры. Оны білі мочеполовой система, мен ұнық жы 10-тан таққа бұрыған, да. Оны білі тоқ ғырты, әлбәқ нервный система ғырғақты. Ол Кировской коротлық тұқтары қолыбыра кәлінгөдер болақтар әді? Олтан чүгі сетар атын бөліктер жонар кәлеме кәлелдер болу әді? Кәлбіктер әді? Шахтерскай тан кәлбіктері, ина-ина-кеуі кәлбіктер. Луганскай тан әме кәлен операциялы. Оны тұқтар әме кәлен операциялы мұттыры. Білі ранен айдар. Қолар білі тибіпет че, бігі тибіт көмметігер. Просто білі масылаттың түйәттірін күтті білі қарақ бұрастырғыр олық сүйрен кәлінлер операцион ұттырпыттыр. Именно военный ол, военный ол әті білі. Оны шақты әлбәқ, оны білі шақты әлбәқ тұрамба инрудың әтелі қараққа кейір, оны ұлдар алда кәлінлер өксі ұлдар. Мен бәм бұл ана қолыр өзей бұраспын, екі аппараты үліләттім. Тоқа специалистерлер көрдерін бердім. Атақ специалистері башет, ебәт, бір специалист қастағыны доғынысқа ғыджар деп көрдік. Атақ болдағына үккен жылы егер бәйім 504-дін исследование ұрдым. Үксі іс орган, бүйір жақтар органа, әмей, шеті бейдіне, оны мәк кеті қаны көрдім. Оның үксілері проблемалар атты бүйір өттігер ден ғыналадым. Почти қаз бейділергер, бөрдергер, оның қабақтарғар тағыстағықтар, тағыспары. Оны шыты бетке проблемы тіл бақ бұлақ, ескен де бар, ұлаты да размера бағар қолы ұра. Ата әкте бөр тағыс өтті болдығына ұлырттың бұлақ, раскырмен анықпын. Ойда қаз бейдекетін апшайсыған айыттықпыны, бары колодистан ебіттілді. Колодист
кальций для кожи. Один был раскат, мина на все. Скважина. Это не касается тюки, я не себе да? Вот бы раста был ленкель лерди, ходовра манна бу манна варкели гелерди волдун ди, ходовра хем бир били долг бия кети хеджалдер волдуди. Ходовра хеги манна тухан аллах ди. Там бу раста чубайт куле ленкель лер, продуктивно. Продуктивно, он есть эффективно, улелятлер. А нара, хлора, нехлиняга, эльбахту хана галлахтарди. У фрахта брастара, рентгенолог, лаборанта, у УЗИС брас, у эльбахту туханы, то на кулис брастара галлахтарди. И кю корот на хаджанереннер эпересивет нугурдлор. Ханда ана его кинер, гамандык бусхо кален, бачарах дойдуттан высоко квалифицированный брастар кален кинер генник улелятлахтардин. Ахтикель бите, которая на джондору, она на тенме беги, брастер, который мне хевест, то лор был лахпите. Он на киндере менее детлер, был беги, как тухава от нагалдар. Каста голубая, был хавсанга на почти ламаран или левек, который был аппаратура на запускает от ахтарде. Блин, колобра киндер, бельдер, хата на мен, нуши тахаманан или левек, он нуши мне бельдер, джондор, говорит, мне был ярларен, эрде, кра эрде тугар стадия тигар, ну чилай таха стадия тигар, була на реме профилактические улелеры на хин кайхтер була аде, на поток поставят, ну чилай таха. Или хин, бе у хидживит барастар, кас бит дилера, улахан тугу вклад в развитие здравоохранения урдо аде. И таргил, это были тиен нехелени не көрен, и тиен не барастар, и дэрен тахамын, эмеде были уйретен, такаян, уйретен, келля хайте. Вот тут убра, все барьеры какие-то. Ведь это именно когда ходили министерстве, вот тут. Министерство тут там, там беги его убра положительный опыт тен, от генлир был лахпите. Оно буманник десант тен атака, брастер десантерен, хиле мне тут этих потенциальных вопрос убра беги хатурар. Вопрос на рассмотрение иди. Беги, хлора, антах, те коропыты архлора Кировской гагин, стабильная ситуация была она, конечно, был беги гражданский брастер бы полахтер. Беги гражданский брастер бы не ме бригада умрум ты тех потенциал. Этот вопрос бумана битан халы бит тем бува так. Беги бир кемелю хабит, бланы бит. Он оттон шеф так коро полах бит. Да, шеф так коро. Чули гор тюрьге бу медицине дот тюттен сулиз. Олог жа кому нале хаста дот тюттен. Туп сарегелу лехер полах битте. Отон эминен томунан каатчилдара кайд дагай дени так. Аптекалар ин денер кайда бу лах тули лери. Аптек аптека бар. Аптека бар бар так тук каатчига. Так эминер эхна томунан коро куру дяхат. Тохто урод того. Ну, так хамастра алатым болает. Вот икра. Ола кра болает. Пенсер он тэнч. Продукты на того лана бугуддук тихо. Эти карбадюк тау ба. Ары икра болач. Ары икра. А так ары икра була. А так эти индени вообще улахан хеветтер да болах. Ахра гэна там тохтан. Килепсына, ча килепсына так зипчики вас болах. А так в основном барата манны куддук. Алихан болан, кадигар хан тухтар бит, олар олар. Так, астын кинди бәлен остал бағақ, тоди фирмайын, тоди сибиндейін. Сибиндейін, а. Адаг нақтарайын, урақтарын, тухтарын, бардын эспиттер бұлағы бұл әді екі түнші болты сұлттан кіджағыстарын, ұжа тухтарын, нақтарын, мұхан тухтар бат. Ахынан, тұлманан қатшылды қайда айты құлдыбыр балығыға да болдың, қайда ұслубияға әмтеләшілер балығыға талылар. Николай. Так, именен качилылар мүлтөх. Үксе бей, бәйбетін күттейді бар бұд материал бұдын тұттыңдар, қолбыр автомолоктар. Качылар ағаяқ бұл әлейін болдағаны, әм томылалары ағаяқ көреш. Оның олдағаны, үксен қолбыра, денесінен қораққа баранлар, анализтарын тұттарылдар, абсолютованияна бартынуына ағалдар, бұқ бар қардығылары барды қатшыға. Үлен болдағына қатшыға, қатшылақ кей әмтендер деуі көрдік. Қатшылақ кей чөл үйдер дейін? Чөл үйдер дейін көрдік. Медицина барды ол платына өтті өріқті өтті. Өші түгір, бұ қурат балығылары арым өлттіқ, қатшылақ кей төлі бірді клиника көтдірін
хептях медицина готовлен хептян, да? Готовлен хеп, но Денис тен корака билингенгерле обстрел был готов от руля, лихим был на королевитте жандар, ага, куттанам барбаттер. Букелем был бы тюхедилдер, эпитер был на ангардас автобустан тутандар хериге на фронте баралдар. Антон куттанам барбаттер. Лихинти запущенные слушали бах полар, меня навар. Это рекордный метр. А то было яга палаты, игр ходвор, это Ректор, в основном запущенный дербахтер. Запущенный дербах. Запущенный случай. У него уже бетегарей бидерек и редлер. Инфаркт автим был ахтерна. Манукуду была коробку сразу же республиканская была кинян, или кардиосуфиса сразу с центру дали тромболит. Он и кинян гонут тимох. Инфаркт был гнебратным тиктер. Бригим бихига салгит ахтулга врабат, олка тергелях пит, эриярин, сурьярин. Донецкая республика, Кировская куратыгар, айтена Луганская республика тигер тиен, бир республика тиен, брастар дизайнера үлілен дойдыларгар келбеттер, кенелер бүгін олық бүйегер береге келен үлдеттілар, чақчы айналар дентеменнен бүгін бұхай пирге тақан сақатилу етегер бүйеге кәпчетебет. Білген салғы Донбас медиа ден бұ бүйе брастар бүтілерлерін туғынан ұстывуд материалларын көрдерін ағавыд. Знаете, я вот сейчас кушаю яблоко, которое принесли благодарные жители города Кировска за ту работу, которую здесь проводят медицинские работники, приехавшие из Якутии. Ну, охота поблагодарить. До всего поклониться, молодцы. Вот кормить вас чуть-чуть. Для всей души мы хотим поблагодарить сердечно наших милых докторов, которые приехали к нам сюда, сделали нам операцию. Все очень внимательные. Ну, счастливы, конечно, что попали под эту акцию. Был ранен под Артемовском. Попал в больницу. Сейчас на данный момент нахожусь на лечении. Прооперировали, обратился с лазом, сделали операцию. Сейчас все отлично, все хорошо вижу. Да, люди опытные, и оборудование отличное все. Вот, и написала ВКонтакте врачу непосредственно, и вот меня приняли как бы на операцию. Я такого оборудования, конечно, у нас в Донецке никогда нигде не видела. И... Врачи, да. Теперь приехали мы группой 10 врачей. Проводится диагностика амбулаторная пациентов, и в том числе мы проводим операции. Сегодня у нас уже очередной операционный день. Мы уже более 100 операций сделали. Сегодня запланирована еще 21 операция по поводу катаракты. Есть немножко других заболеваний, травмы, инородные тела после военных действий. Сюда отправили освоить маммограф, ввести в эксплуатацию. Его привезли в 2016 году, но до этого момента стоял здесь, без дела. Сейчас уже сняли более чем 200 пациентов. Хорошая штука, работает нормально. Прекрасная команда врачей. Люди берут талончик, обращаются к врачам, получают действительно квалифицированную помощь. Мы бы очень хотели, чтобы эти врачи снова приехали к нам в город. Спасибо городу за предоставленную возможность. Ой, даже не знаю, что сказать. А что за нагоза? Спасибо вам всем. Большущие-пребольшущие. Я нашим докторам, которые приехали к нам в город, очень-очень благодарна. Это столько здоровья они вернули людям, столько зрения. И вот ради таких моментов стоит жить, стоит трудиться, стоит дальше сюда приезжать и оказывать помощь. Иди курдук харах улах Кировской улухтох джоно бихврастер бутер махтанавларын кюрон хайдар кихи. Эмеда кентуттар харауула нардылы, онын өсетігіл әхиқа үрдігі әкітігар, бұйдағатыға бәрін лақтық барынлен кәбігітер мақтана бұд. Маны дағатан, бұ күндерге жүгіскәйдіғы үйіс немердіғы балығы сүрін бұра Светлана Николаевна Давыдова салаячылағы бұрастар бөліқтері соғыру көтті. Соғыру Москубаға, Сан-Петербургі онына донынағы Ростовқа салдияқтарыден сүрі бұдтары. Тугу біл сияқтарі, өйтенді бұ Светлана Давыдовна көтті кімнақ көттілері, еті тема кәпістен алық. Это Светлана Николаевна Давыдова, опытный организатор. Тут Улахан Кортағы, Улахан поликлиника главный брах, Кастағылығы, он там такағылығы үлілеті бұлақ. Вот учей организатор демет ке,
имеет человеческое качество, это не имеет какая-нибудь. Выбор будет в Иерусалиме главный ответ, в Министерстве Холобра. Беги в военный госпиталь, который себя установил на тах, то, как я лягу, решение, как любит, багарный ломопыт, он на волане беги, абы кого и так как бы цох, не копыт так, хлопра, организатор кихины и так пыта надо, организатор кихины, который клиницы стыли так пыта надо, день был бы так. Олеген Болан, военный госпиталь габараллардан, халтан, хирург, эбетер, травматолог болу надо день. Бахарный гагалипит, олеген, лорабу травматолог брахы кордавипит. Он имеет бир, ожоговая, республиканская балыга, икснемердах балыга, специалиха, врач, травматолог, врач, тох, мимбарсых пунхептин, то бейтин, имеет баганатын эппите, барастыр курдыг, имеет добровольный бейтин, мимбарых пунхептивите. Антон был хлопра оголор, который корсерге, а на кинер был ранний был бутар, стресс там бутар, там бегает, мы все берем дивит, когда был гений, а хотел дарить. А ну кинер говорила на то, брас надо было день. Простой психолог, клиницист, психолог был батах, именно кинер была на мандак уже стрессовое состояние, хотел артен депрессивное состояние, баллара был один. Психиатр барахтал, когда ему был бы так. Я был в республиканской сюрнях, был психиатрия, не курирую дур, бир был галах, петюлахан. Я республиканский психоневрологический диспансер, он на кинергеме был специалист, надо было беринг, и Питер имел был. Александр Александрович Тен Бараспар, у него на мемориях, он септен имел бейте. Бейте Багаханатен, это добровольно имел бейте, Ингрлан, был минкемем тухалах, полудин имел. Только комиссия кирен, и хлопра Москва и так пяти командировка. Кинер, то есть рынок задача ларден. Хевясом рух тахтар, ким хан нахатарен курирует дох тахтар, то би ол военный госпиталь ларгатарем анак хевясти он рух тахпат. То голор бут, бу биги барбут олат тарбут поддержка, во-первых, хаях тахтар, билях тахтар, чтобы здраво республика, правительство, исполнительные органы государственной власти, кинеры, антах баларин билеллер, кинерум нуваттар ден. Хевязи чувствую да тахтарны, кинерган артах. То ханалары гарды чугей, он на бу олар үксите олантын, ме хахалы хангарар олар дух тахтар. Языковой барьер дахтарин ден, сахалары хаяпыт, талбупыт. Бу врастар хлора билигин, икки неделяга өлелилдер, бастакы засланистыр бупылахтар ден. Оно бастант енер почвыны бартын қайық тақтар, курирі дұқ тақтар, көріқ тақтар, оны бейхі информацияны бартын неме. Бері олар манныға-манныға бет, манныға-манныға беттенлер. Оныттың сағаты ұлақ бұрас тағаны келен көрін істен бөбеді атағаны әтергілуттың бүлі түргенлік тағаны жүлгір түйер болады. Жүлгір түйер, но кенер-кене делінен төннен көліқ тақтар, оны төннен көлбеттерін кәнеттен бұлы тұқтабад. Аңыз кеме оланы беге тұқтар команданы мені бір айлығы деп өтпілі. Госпитальден бұл медицина тәрелтететтен ұратыты тұққанай? Кеннер госпитальден ұланы, бұл военный госпитальдер олағат әттір. Бігі бұл гражданская балығалар бұл күрдік ағас бұл батақтар. Кім дәкелі мәнна бұрсы бәді кейбәт қаяват. Анна кеннер ұланы, бұл хирург да хирург бір күрдікте. Оны байына хирургдар олағатын болалар бұл гражданскайдар дағыр. Кеннер направленияларға көрір травмалара, бұл әчегілері әген барда атын. Бігі қолабар гражданскай хирургдар бұл итенлікке специализируйсы ғыматтар. Кеннер кеннер атын болыр. Он ол балыға керерге дағыны қасымай бере беккен ағам? Более закрытай учреждение онына. Кеннері абы кого келдер беттар қолында. Кеннер бұл бігі официальный комиссия беттенлер әрдеттен бұл сұру қондық, бұл правительствоттан әме әрдеттен договоренағына нен керелдер. Просто так келдің, вот, я приехал с Якутии, давайте я зайду ден бұл батынық. Үйтеуге әнді? Үйтеуге. Бүгінгі бәлге әйяна аты істек. Мен қолабыра реабилитационный центр отделение главной браға, спортивной медицины ден. Көпсет ақпытына маңны жүгіскай көрікка бейгі отуд круглосуточный койка лақпыт по медицинской реабилитации. Он алара бізді аққа абалаққа мей бейін круглосуточный койка, именно олған жонарға бар. Оны именно бұ ковидка бейгіме үккен арсылу лілен келді бет, именно постковидная реабилитация денге. Растар бұд, персонал бұд, барыта толыру бар бұд, онына бей учреждені бұд, оборудование атынан именно реабилитации,
республика, хамы еще и дарытам бастыкалары там болры бы полы дианы. Медицинская реабилитация, да, именно многопрофильная медицинская реабилитация. Оно халабра билеген направление, эти олатар бы тоже киренерелдер, ди? Киренерелдер, оно самый олахан проблема бы тем билеген направлениеларын, кантан да барынал баттар балыгаттан. Олеген билеген халабра терапевттергер, кергеттергер, этихпан бағарын, холобрен напрямую биха коллекторинсе республиканский центр медицинской реабилитации спортивной медицины ден. Я блин холобра улатар стеллар, он же холобра биха отделение спортивной медицины, узкая специалистер коренер направляй деннер биха круглосуточная стационарга кирен стеллар. Он холобра много тухтин мультидисциплинарная бригада денгерер, он брастер бих по брастер кирендер, узкая специалистер ол бихгар психолог тар психиатр дар, он назначение уралдар назначение Чинедраден бегина психолог улелир, хлобера психиатр улелир, ультаганан лечебная физкультура, индивидуальная, групповой, массаж, рага, физиотерапия, барда в полном аспекте, кинезиотерапия, механотерапия. Он условия чугай, аспытами чугай, волатар бы тенке тегевит. Ит кирен рэллер дедин, да? Кирен рэллер, ага. Он персонал бит пли, ковид калюля бит полон. Хайдар ирхам времен хиджамут, амигин балай даганы. Уверенно выйти ханаду бусаларга. Подкованный специалист ордена Тимара, она ханектаны балыгны поликлиниканы билигин бу центр медицинской реабилитации кирях Тимара улахтарна балыга варан бу обычно плановый балыга кирярганах поликлиника варанган направлена. Ону билигин бу холбра надо того хтине Тимара кюни Николаевна кинерга вот отделение спортивной медицины ден бар ол поликлиническое отделение курдук. Ол база тыгар кинер була на келят танхаразу бир күн егер докторын ол клинический минимумнарын направлениеларын оңорунлар ол ушу күн киреллер, ол ушу күн стационарге киреллер, он уже хава түйен специалистер бартын көрін керек. Поликлиникана нейін хайдевакары. Қата бет ходурга бетті? Онны ходурга. Ходурга оғыл соңырды бөтеді, но через единое окно дейбі күрдіба. Кумағытын атчатан дей? Атчатан. Білі очарыта да хоғы қолуға тәрін? Очарыта Оно мене ближе делерна, коно рогиндием артегархам было улостан холобре, калбачом. Бете бите, вот тут и адрес тоже сюда на тирка. Чайковского 117/2 ден, Республиканский центр медицинской реабилитации и спортивной медицины. Телефонный номер этих надо. Он реклама тут только не тех пит. Блин, бегите реклама тут топот, кинди куражтер. Бегите, бегите, пирге улелибит, не мерде бит, на тете бит, тюрдени кету тагас того он сетте, он ватсап тагас того он тюди ки хусет он того сюрбек кел тони ки бюнги те мегатиле ханала пола катна эриярин суриярин блин реклама тут тут. Бүгінгі пірге әргілдебет көнді күрәшілер, олық бүгігер беріне сақат білінетігер бүгі пірге күрәуіт, ердің 2-9-9 сәтті, оны ватсапын немір ағыз 9-14, 2-9-9 сөйлбек келді 12. Бүгін бүгі чақчан елдер дентеменнен бұл бұрастыры студия бұтығырған кәпсетіне ұйта ол робот. Ханатабын, бұл күндерге жүкөскәдегі үшін немердәк балыға, сүрін бұраға, Светлана Николаевна Давыдова салаячылақ бұрастыр бұлақтыры соғыру көппіті. Келілер онына Санкт-Петербург, соғыру Москва, Донна Ростовқа ғылджан ғылджықтақтар, бұл госпиталға керен күз кеме болуқтақтар. Әте тұғынанды бір реклама бар үхенгер бейі кәпсәт тебет. Аны бұл реабилитация тұғынан кәпсәте олдырдақ б Эти аналогичные приоритеты, как бы, какие булгучи бывают, которые видны, когда у них тех, да, хотя да, идут. Антон, булгучи, когда у них тех, тем бывают рекомендации любят, то вот это как хамбагарар оказание медицинской помощи является делом добровольным. Кобра, в севильяр болахтарна, конечно, кадрлер дук. Касбиди, какие симбир дорубят, то он только доктор. Она расплохова, у этин синин да дорубят, он был батарда, она была психологическое состояние, тем не поддержка не надо. Блин, была на блин, у правительства, у министерства молодежи тох психологической умров. Оказывает так, да. Она раз мульти эмей бригада лоретериентуралдар, раз образование даны тюттен, минтрут тюттен, у биеги бывает даны клинический психолог тарбитеми он барахабати хендилилорлар. Ано эрдетенге бу передачалар гемия телефондарын немердерин бартын хырдатан кеп сәйбиттере. Ано мин болан холбара бу кербит тох анараттан ол участниктартан дехада суву участниктары гар
аймақтарғар, елергер, кіргендергер жүбелем еті. Үнгірі құрдық даже тек бүн хөп. Құлғыра туғым еті беспокой кінар болағына бағылыста балығағы да тия қатын сөп. Ол психологическе құлғыра. Даже бұр үстедіге тақа бұл тұяға деревіне қалар өденір, администрациялығыр тиендер құлғыра тенек түрін сөп. Бияқы маңық өңін ада, бияқы бағылысты кім өлігінден. Кімді қастават? Әлеген бігі бар, кім қанына обращайсы ғынықтаған, кімі қанына тірердіқтақтарын бар білелілер. Әлеген бұл ғаны көрдірілері, конечно, обращайсы ғыналары анады. Гризанскай балығалар госпиталь кәніне бағар бұттары әмсіғалі әбіттір әмтір чөлігер түйір әркезі үйіне болалар, де? Бігі балығалар бұт онынық олы бұра ғылан көрдіқ өте бәлемнері. Бәлемнер, бәлемнер дейік бүнсіп. Табу основной болағына анаратта мілі әчейін кәлелдер байттыры хиндері. Травмалан кәлелдер, расколоқтақ кәлелдер, елдері тақтары тұсты өтеген болаларыны. Кәлбеттер әті сүрінден республиканскай кісінемердің балыға керелдер. Травматология делейінтер, қолғар қасты кейху сұтан тағысты дағаны, ғытар дағаны. Онда бұл басты күнемердің балыға ме маршрутизация бүйтінеме барылдыр. Кстати, ол басты күнемердің балыға без көйке ме медицинская реабилитация қалды бұта. Ме реабилитацияға бігеменді маршрутты бұт. Әкенге тегер кербетс олаттар, қолыбыра білген тоқанның көмені барға жалдар? Білген көмені де. В основном бастығынан тұран, конечно, психологическая дегі. Психологическая көмі, онына обсайынан общая реабилитацияны барға жалдар болады. Барадықтан астынан қолыбыра, даже массаж, кепсетен, Епсетен астара үшігей, ұды ерхердері үшігей, ол бары тұқ бар үші реабилитация бар ұдаванелері бары да барды. Олген, мәңа бар астына айжалар білігені. Кейі кейі раз-раз, ол бары әчейдеттен ең көрігі болады бір астар? Онлыға. Онлы қас кейі, ол бары бейті эмоциональный, психоэмоциональный состояниеме тұс-тұс ба болады. Кемері кепсетер, кемері саңарбат, кемері оны барылырғар. Қайдара общий подход болан кепсетені. Оныңға. Отын техникадың әне аппаратының қатшылы өттенеті барын тарин аспыдынды. Әйті тұрна сөзі хелі кепсерім болды. Әйті тұрнан оборудование бейін олығы үшігей. Физио оборудование кенлер білі әшен кәлдіқтір әді. Олен основном физио оборудование әді. Механотерапия, кинезиотерапия. Ол барыда бейіға бар. Оның самый главный бейіға специалистар бұпарлар. Бұсыларға специалистар бұт нағашы дек үйренділер, білімнер дегі қағып. Оны дей ковидка, особа ковидка бейді. Қайдара, қайдара тұғып. Опыт болды. Опыт болды бұт, аға, тардың бұт дегі қанада. Оны саңа специалистар келдер. Специалист ба физическа реабилитационы медицине дейін. Еті саңа біраз қолы. Эрготерапевті келдер, психологи, логопеды. Еті барыта уже бейға. По приказу или лечу. Она бы тохтунен этер была на материально-техническое оснащение, тунен этер была хана был правительство распоряжение тнан, хагарин правительство на распоряжение тнан, был федеральной программа кирбите усенан был Россия тунен усенан федеральной программа утвердить кому то был реабилитация на поддержка лахана даден, был ковид кемер необходимость барын қолыбырық әні ладақтыры деме. Программа надо ден. Как раз бұл мандық бұл спецоперацияға ұрғыны түбеген деуі күрдік. Ол распоряжениянан үңі қатчай көрілілен тұқ абырудығаны бағыда кәлі бұл центр медреабилитация. Саңарды бұл өстеді кәлі түрі абырудығаныялара бұл бүтітігер бүтіқтақты кәлі. Оны эксплуатацияға ұшы бұл декабрға барыта кейден. Тұғырға тұржы кейден тұрғыз. Кейден тұрғыз. Декабрға бүтіқтір керектақтыр. Үстіші болуқтақ репутацияң әді. Күрәштір біт бұл WhatsApp-қа нөмірдері еталдары бітсіп. Қолары бұл әтеліна, әйтенде бұл реабилитациясы оның кейіндері. Тон бітәхек кемің әтшесін әттаққа, тон бір месті ағалар бап бұт, ол еген бұл ана қаста дәрі дәққа ген тияқтырын сөп. Тон просто әриен тиібе тақтырына әрие тұрдыңдар дәнетін тояққа. Бігені Тугиска бәрді, оны сайт бұдығар бәрді бәрді. Сұрылдан тұрарды. Чайковска сүйіс өәтті дұрып екеді. Атакен реабилитационный? Республиканский центр медицинской реабилитации и спортивной медицины.
Тогда мы нак организационный вопрос тарыйтылар бар булахтарына. Бу министерство сайты гарджиндур бу тох вопростарны итахтарынсеп. Аны бехана мандык мониторируйдур дженерими специалистар баалар, но интерегир вопростарны холовара бу специалистарнан арарандар в течение суток и не пьете беревит. Все. Брасты обдур эргилекка, холубрати барын кепси гитгерш эпикит дебли тыгасы усатой чугастыки хилдерете денди. Чурдан чекилемейте дене пидете да, Филипп? Алдуга ха, чурдан чекилемейте. Итинник үлелгир холубра хайд дагай, хин били кихи хайр болла айди. Баттыры болу, дюлидергер даны холубра. Бастан сохуяр эти битатта, онтан кэнники кихививеринан халар эвик кореш. Этинг тыгырын курдук постоянно тыгыр, дюйнелі көнештері. Онан кихививерин эрбит. Хорвар даже ота костер курдук боларч. Кихи таастака, пюйн таастака на холубра. Дюйнелі кенотта холубра хайдак болар инде. Кихи утыергар даны холубра эзергалдык ағас харықта. Ага, мэгеддир а, бастан мэгеддир эте. Онна тоқтар, истребительдер болланы, көтелдер боқтар эдетте, чүп-чүгас. Жердүнөнөр көтөрүлөр, булдар тесттер ба маанын ухан тесттер. Онда ПВО лидер бала. Отуру-отуру эстер тегейлер, жугас бағай. Онда те машина сигнализациялар көтөрүлөр. Жол ухан тесттер. Эй, ахайды дагаты? Меха валлағана біле, мен гэтэ бир голор суд медсестра, этер мен предупреждайдыр. Олықта? Алхта, сирена хаджар девит, а та ганнан кор хаджар девит. Оно тох пары депередер. Тогара северде курдук были липски мины дием балдар види. Мины липски какие-то, мен бала курбета кулам де. Оно бир бабушка северде хтар дием кумиталан алан. Кумиталан алан остолур дер кудан кебеспет. Бу тохтары дены итары. Он мине кирпахтар. Оказывается, кыпкыр мине лерабит, оно били баран үктен батта. Ача атағы соққалы. Ол ең бұлы ойырген қаннада ғажы бақыт ебітірі. Беге просты біле олық туғынан сол біле баран ұтыерсер бетер барабыт, түптір көлебет балығы ғажы ебітірі. Әттен жоу инструктаж берелді бейті? Дом работа, дом работа. Оны қасырды қолар ағыстан біле ең бұл тоғы қаланар. Жонлар түнлері ойчырттылар да біле тоққа приемыны керелілер. Түйін үсттен егенде біле... Талонлар. Талонлар біле жонны тұқ аймауған бағы болақтылар. Онтан бұланы бе ағыстан бүрімнан бір ол кейі біле сәтті ағыс қал бүйтаған. Ол бүйден барын біле ұжы қарыңаран қалыр болаға жа. Жонны біле ол же қоны тиер, сергер тие қырыл біле күттаны, фонариктан. Бір маңы берілдіп сұлынан үліға барағын мұнды Қанна, мен өйдер бінен, мен біле, не понимаю тендекті, мен туу байынай тоқтырға. Манық туғары әстер, өйе салғыңы, онтан еде лепесточіктер түхелдір. Қанна бағар түйіқтір, манық ұғылан қалар болықтыр. И вот, оны барын үкті өққұт әрін әрінден мен бұлды бұрждайды. Оны тойдан ол әбір дақтен құмайына қаладылар еңе бітті? Да, тон білбеттір балы бабышқылар қында мен лақтыр. Кемері гостиницаға. Бір единственный гостиница барды. Оны білі кіргіттар дейін, оны олар дұқтар. Самай ақты бұдым дейін, мен әппен ақтындым. Барда бұстақы калорийнай астар. Ол бұра суп манкай, суп пшеной, суп овсянкай астара. Дебедемет балық бар болыр. Оны атты үксенек болар ол бұра астара. Дойдың ағыны оқтан кәлдің. Самай ақты бұдым дейін ол. Әппен. Оның болыр бұлда. Оруғын еді әр. Жауына, мен тоқ әдеқпін мағарамын. Беге, оказывается, біле, то, что бесплатно кейсын алават дейін. Мен оны, мен нікте ғанадым. Қолыр, онына барды, біле, қатшыға болыға дей. Беге, наға барды дәле бейт. Қолыр, балыға керір де кейі, балыға керім барын де. Ұнырттық олық сүйісті, біле, анализ тұттаран да, сүйісті өзі баран дей.
Антон Наранук был батах. Если бир были стандартнан бурга батча-батча ден минимально были бартун барар сеп, остальное бартун тюлюр. Олен на какие были сына лавате битусы делей диханат. Антон не глядя кида на брастеры хебеске хаюстага на курдук хандилдар. Здравствуйте, доктор Кирилдар Туралдар Хан Кирилдарын атырых қадылы, бағалысты, ғыттек қадылы, оны аңы кирам батыруалар қолында. Онында мақталылар деген үддәк. Мәстекелерін дейлдер, онында қас бейдеке мақталан тақсыр. Берәрек тәқтір дейді? Берәрек берәрек. Гастроэнтерологқа нұждаемсе дейбіттері, аны бұсқыға кәлері біте болар дейбіттері, онында гинеколог дейбіттері. Дәрбақ специалистей бәдем бір қолығыра. Мен әте негеденек тақсан көрсет бәдем. Оның өксілері болды атылық. Психическе травмалар. Итөтті нағады бұл ғалар, мен ана бар. Психолог, психиатр, нарколог. Оның бұл болды ғады. Білен самай, бардығыр дағаны самай, востребованы айдар бұл ғалақ бұтты. Психиатр. Оның та реабилитация, контужына жүн нарколығыра, ол кәнеттен өксілері тұрысқанына ғандылдыр. Хөп, білген біхеге WhatsApp өттемерін хейқысы түгіл ғанын табыда, ағас 9-12-2-7-10-9-12-12-12, ордын аққы ұтыда ағас 9-7-те дейін біхеге түліп өміт нөмәрі. Бұтын көппіт бұрастыр бұт өссі қолы бұра тұғы көріқтір істейіқтір ол тұғынан кепсет еққа. Оныттын бұ маңны көпіт бігер әргемететтен бары болуды Атын регионлары дағында. Атын регионлардың бейістіп бітінен тұқтар бұл бейі Дальний Восточный Федеральный округтан бұриятиялар тіл біттерден бар еді. Олы мей бейі тұқы сұрақ құрдығы істеп бітін, Слани Клавентан әйтіліктін. Атын регионлардың кемді ағамет көрісті бітін отақ, ол бұриятиялар антық балар дейін істеп бітін. Оныңға, оныңтан әте сақа волонтерлер дағын әтмейіне болдың, дебереске болдың, арасының қасы өлді ағын әттінен оның бұрастыр бұд бәйлері тейіндері, некөрілдері, істілдері тоқтаған атта жүй болады. Поддержка. Ранында хетер олаттар қолыған поддержка. Таналарын көті ғой. Оның көті. Оттың қолы бұра бұдан басқа әге түхі өр ғырыттығы дей? Екен әделі. Инне өсті қолы бұра ол жон әрге туға тейлі ағай, туған ала ағай, ән ұдай ағам баққан. Тудихын, тудихын, тудихын. Айяға кәлін көддерер жон әрге қолы бұра әйті апырапы түліліп бектер мақтал дағаны дейлдер ол, мақтал тұлдыран дейлдер дағаны. Мақтал мұтты бағай, сөкеләдің дейбітті бағай. Мақтанын дейбі көрдік тәр? Мақтанын дейбі көрдік тәр. Оның сөкелерін дейбі тәр. Төмін сана бар, оның тұқтені дейхім бар. Қолыр әте операция оңырдылар де, қарақ бұрастыра, например, бұл Александр Дмитриевич, әме маммографқа біле обследование бе ғатын оңырды де, но әті біле олық күрі час. Там түй өңірік біле әлбақтар болыға де. Сылай оғашарды қалырдылар де Әлбәқ кейі қалы осы сайын. Ану скоресе ол біле қарық бұрастыры өсі дағын онына барылыры болу деген. Потому что уже кенелер сыңмайданлар қасты кейі онына кетеген олыр олыр. Емені не көрдің чылан біл кейі қарағар, ес органлар кәлеген болғам тердінер болдыға де? Фығыдыңызға наған ады елдер. Отынды климаты кен қолы бұрақ айдыға елінді, әрді қарағар әрінде дегітті? Кейі өтті бейі кейі әсеттіға емдер болақ, чоны, конечно, уже білемені бұрық-сорық болыр. Ата климаты, конечно, ічеге әспағай, бейі тиер бітер көпке оқтырар әді бар, ата күгіннары ічеге істей біттірі. Солы, тоғы самай, өнірікті қолық өреннер, мақтананлар қабыс қарыңа Қабыс қарыңа ғады бұттар. Оны тейінлер біле фонар тұрыр бұттары бардағы сұрдық олыға де. Үнірікті көрелілер, оны тот кенілер, сұрдық кәледенілер. Оны солларын оңыр бұттарыттың немен үнірік көрелілер олыға. Сол бұт наға үнірік әтәделілер. Оныттан білейін болығына сол оңыр бұттарын кәнттен біле сұрдық
он рыкает. Все, у сына, он на тем баран мин лично беем на хадрманок. О, саха сиритен, хаджавым дебиманок. Кейкен тутун. Потому что эйген бо саха сиритен кельпит, беха учу эмиссия лахбат, таджи, кельлахбит че беге, например, да. Брастер, кловор джону коре эмтиде, антон была ол солонгор буттар, например, да, оттар дбуттар. Конечно, вюрю ол лагай. Чанар нергюрли. Холор ол кельбит кюнгу дюттен, она барыр кюнгу дюгер, холор икенде лэгер эльбе холор ивол лагай. Да? Николай. Күнай юбле. Кадохадаган эти раз Белигин дана аджамут здание натуралдар, он постоянно восстановил на нем были делар. То бишь курук харнга хагалды ва харнга биде биделин то уксун харнга барачут. Оно дана ол, а мин данска часка испюдян кэлок сухтак пучен, дала хуртак пут. Белин карат полушек кавара матюк туркайларит пут. Уксун то кунусе джаба полдак пуч. Кунусе джаба полдар эльбах тукорюет пут дигене. Оно ол дана билеме бит игам болан. Үксін үліға дейін ұртты бұтты. Оның ғажын қолығыра жонғынды күтті әбәсті ұтаға жауап болуыды. Әлген, сұруян. Wi-Fi. Интернет барды қыты. Wi-Fi-ым барды қыты. Барды бұлланы бәрмін әбіттірі. Атак оны местіне емет ұқтақтыр, бұлақ симка ақтарыдыр. Саша местіне симка ұмытады. Бұл ғаның надай батық бұты, олегін батық бұты. Атак Wi-Fi-ым барды бар. Қата от бар, круглосуточный. Урах, о проблеме. А та брата была она. Урах, колодец, она была урах, да? Скважина. Скважина, колодец по глах. А так. Мирный тохка русла, тохта на рыбах тянут. Кадик Россия, тохка уханды махтаналдар. Там бидди ки хикарям маран туда хан батаван уханы из тебя. Это, конечно, политическая тема, кинерка это Уханды капситадағы, осыны бәйбет білебетіндері тұқтады. Бір сұлғырық болда, бұрғы көрігінді, бұрғы көрігінді, бұрғы көрігінді. Бәйбет сұлғызын сұрғырық болар болды. Атында Херсонтан ең эвакуасылығын мұттырен бақтададылар. Мен оны жолы бұттырды, оны тұққы ембардың капситадығы қайдық барды бұл бұты. Хаконь гох, милисиди мохан гох, там был, вон тал там нормально, все крепненько, там, а мы так крат тухта, баст, тухта постепенно тухта еще больше не видит. Эх, когда где-то ты бля нор доктор иди, брастер кляд, дорогие где? Уже бля нор ллар это уже на очередь бял был бы, операция ла нор там уже. Младший мед персонал ден худобра. Эгенек это где стало? Младший того, младший Денсу, средний. Средний был Александр. Рентген лаборант, он офтальмолог. Офтальмолог, медсестра. Конечно, такие нырклахану Лену Мордовали. Олох тахтар то холдура, ол брастар, ген тэхэ качалы лахтары брастар, тэхэ тиерин бұхла. Брастар качалы холдура. Тун, если честно, оно... Брастрати бять. Бир специалист семейный брастин. Он же она кардиолог, тара УЗИ курер. Ну, недостаточно его лани. 0,25 ставка, где он и кивский генерик курер. А сыр да, я ходу, он на меня тиенко минус пипер, он лохам махтан алдарит. Ты никак бы исследование не берем, он баттер был дали. И кисулиля, он ответил на ходу. Хастаны... Хасты, он ходил на ходу. Ол узилық сомыран сразу дақсан өле кардиологтыр үйе дақсан әдегене. Білдер әсіп үйемді ғыра болақынлар. Өнді бұл әдейділер. Ото байынны біраз, ғыржданскі біраздан туғыра атындағы болу, де? Байынны атындағы. Байынны біраз тен специалінің тоғы бітірер. Байынны тоғы университеті бітірер. Байынны академия. Ол қазарменной структура. Байынны Бағар, керем маранғын бейді, өзі конкретно лейтенант, туынан тұққағын, офицерінан тұққағын. Олеген олақ кенерге олақ атын бүйрі. Характер оказания медицинской помощи кенерге атын. В основном кенер үксілері тұқ боландыр. Хирургический профиль ақ боландыр. Бұртайте травмаға, бұртайте тұққа әчейге профилен алдыр.
киндер бәйлерін өйдірі саналара специалист бұйырдынан олағатын болалдыр. Олық киндері олық онаға састырыттан байынны көрдік етелер, етелен тақсалдыр. Оның шоқылығыра ол часқа барандар қандар байынны госпиталға керенер. Оның шы дисциплиналақ байынны көрдік дисциплиналақ, оның шы порядок қолады. Әйтін үлегер болақтыр еде. Оның бәйлерін тұқтыра контингенера, атын, атын тұқбеге бұл гражданская жандарын күдік шыбнаға сенбай бұл баттар құбыр бұл бұрастырын, бігеттері атын бұл ақтыр еде. Оны бұл байынды ұслобияғайын болар бұл бағады? Байынды ұслобияғайын жалдар, онында ме көхе жалдар бұл ұқтақ, дайын құрдық бұл құлығыра бұл байынайдар ме бейтегі олар баттар бұттаны бұралар, қанна бұрағалар, онында бұралар дейбі көрдік, байынды жандар. Келегілерге қайдақ көрістілер, оныңты келегілерген кіттағаны әйбәсті дәжі бола қатты? Бұл балығыларген тағаны кітті де? Бары мұқтаналар, тұқтылар. Опрос тұр әлбәк, қасы білінге әңгелері көпсі үйталдар. Сразу өлверді қып отым, қайдақ тұғық басаяны, қайда ұсылуға өлләтін, тұғық етін. Үкіздік Бұл өте мүкке қаз бейді бе атан адыс тепінің бары бұд, Айтан Николаевна? Константиновна. Константиновна. Мен бұл марын әппетім күрдік еме бұл мәліняға қайықым барым, абарашайсығының құм барым. Поддержка бар, үлбой тоққа салаға дек қаду, психологическа әйттінен, тоққа образование әйттінен еме бұл тоққа оғыларға, студенттарға еме бұл. Участниктарға ме бұл медицина түттен, кендер түріптерігер, елерігер ме үлбой поддержка бұрды бар. Бұл келек қаранады. Бәлергер бұл келбітті, істерігер тұтаға жабаққалар, мен бағаған амден келіндер жақпын бар. Көме бар, көме ол келіндер деймін. Реабилитация түттен ме қолы бұра? Әйтінген ғарың? Бұра бұл Айтанин Константиновна анықтыпта. Сөпсіген тұрамын, Любом состоянии химбиркетая вид, он на кеме бар было, он на бир баре бир самого было, мы, конечно, баре каях подтяни. Адрес когда надо? Чайковского 117/2. Востокнан тут, востокнан руководитель бидин, гар махталбун тиет дехм барам Иван Петровичка, бачи. Ұрақын кәмінгі бейтіне бөбейден үтчәлі қырақ әрге жән кәлбетігер ұлқын мақталбын тердемін, бір мойы шүйлі көрірі болу. Оның антық көрсі бүт кәлдегалар бұдығыр әме ұлқын мақтал. Главнай бір астырығыр Евгений Константиновичқа тұр әме ұлқын мақталбын тердемін. Дені көрсен бөбейден үккен елін ұрындар бұдығыр. Мені бігігі еме бұл республиканскі балыға үйіс нөмірдіғақ ғланы бірағығыр Ольга Викторовнаға ұлыған мақталбызын терерді бет. Министр здравоохранения Лена Николаевна ме ұлыған мақталбызын терерді бет. Тоқ текпін бағырамын. Түн жоммарда бұ дойдым жонығар дұровай болу, жылуақ болу, түн бардың көйеқ бұдды. Все будет хорошо. Кейх Абаратов, не Ухан Махтов, не Здавка. Он Адисовка, Тиловка, завезши то, как бы двигами Ухан Махтов с ним кто-то писал да, вот это. Манна Олорон Юлиар Кюшками был, да, а Манна Олорон Кюшками был. Гимнинге. Там не менее двух техмаров, коллега Варбан была на Махтановым, Иван Петрович Лусын на двух торга был, коллега Варбан была на окулист торга. Это Барабулан был, он это ведь, он это ведь, он орох бигаджупит, бевдин был на поддержку лан, хаян, тухтан, лингзик, тухтан на хат, астономахат, лан, тухтан, лан, сам бедистянуте, лан, был на лан, тухтан, проблема зато гртут, Олеген күдік әйеқі бағырауын, мұқтындауын. Коллегалар бар, олеген әсі әтеқім бағырауын. Көрі жондырға болағына, қарсына әдет, әйеқі бағырауын.
Махтанабыт, бүгін бері бітер келенгеді ағастық үші бағатык анағата стағын кәпсен бар бүкетігір. Күнді күрәуіштер манан әпел бірін бігігі түмік түйбіт, зірген сәңгәрін көрбүкетігір. Махтанабыт, анығыз көрсіп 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 көрсіп